Oke, cara memberikan efek pada mixer audio atau efek mic untuk mixer audio. Pertama-tama kita pilih pakai nomor berapa. Kita pakai reverb hall 1 ya. Oke, kita ubah di nomor 1. Di situ nomor 1. Bila kedip, diklik untuk oke. Dan di on, ditekan, dan ini diatur efek di channelnya. Oke, jika sudah, kita dengarkan. Cek 1 2, cek cek cek. Seperti ini ya teman-teman, ya, jadi kayak ada gemaknya. Cek 1, cek. Untuk mengatur efek jenis lainnya tinggal teman-teman sesuai